Continue pa bang YouTube. Tangannya masuk kantong saya, ya. Oke, nah, boleh, tidak apa-apa. Dekat kami, dekat, dekat, dekat sedikit. Ya. Ya. Silakan, silakan. Oke, mantap. Ya. Ayo, orang tua dari pengantin laki-laki, Kak Ruben. Oke. Mama lihat sini ya. Oke, aku mikir mele. Lagi. Lihat sini ya. Kamera foto masih. Lagi. Pegang tangan. Pegang tangannya, bantu. Betulan. Anakta Somabai male langngan gereja massambayang. Kurre manna nanii rampo Puang Matua, tontongkomi mendadi to paserongan, to patunduan lako kami sola nasang, tu rampo untanda sa'bi te diona tananggapona anakki Ruben sola Nopa. Na totemo Puang Matua, la male untalelangan tananggapo ba'runna langngan banua kabusungammi, dommi tu tontong sisolangkan sola nasang, na sangammi duka tontong kipudi kipakala'bimi, umpotete Puangki Puang Yesu. Kisorong pindanna lako tingayo madatunna, mintu' nene'ku, ambe'ku, siulu' sola nasanga. Keluarga yang berbahagia serta para undangan dan hadirin, selamat berjumpa kembali bersama dengan kami. Jaringan naik. Hah? Jaringan, kira-kira. Mudah-mudahan bisa sih jong gereja dah, kalau aman. Kalau kan malam kau jong apa? Ya, bilang. Anu ko to rokko Palembang ini kira, Bang. Ula ko iso pule le. Iya. Aduh, dengan belo, ada minyak ke Palembang kaya. Itu taruh dulu rokok kayaknya lah. Dulu rokoknya. Yo. Apa nih, kita nih tahu dulu. Ya. Bang. Oh. Ini di sama yang baik ada pernah buat foto. Ini kenapa? Ah, masih dipakai. Oh. Oh, ini. Dia mulai gulungan aja tuh nah.